Ema balun ne'ebé hala'o projetu iha Mota Ain Batugade deskonfia halo ameasa ba militante partidu CNRT, haruka hatún tiha bandeira CNRT ne'ebé hasa'e iha sira-nia uma oin. Deputada Maria Gorumali Barreto levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira semana ne'e. Deputada Gorumali haktuir, ema sira ne'ebé halo projetu barrajen iha Mota Ain Batugade ne'e obriga militante CNRT ne'ebé hela iha área refere haruka hatún tiha bandeira CNRT no dada fali bandeira partidu ne'ebé inklina ba projetu ne'e. Projetu ida halo barrajen iha Mota Ain, iha Batugade. Wainhira bá iha ne'ebá obriga militantes partidu ne'ebé mak la hanesan, liuliu militantes partidu CNRT tenke hatún nia bandeira. Hatún bandeira hodi hasa'e partidu, ou hodi hasa'e bandeira ida ne'ebé mak kaer projetu iha ne'ebá. I halo ameasas ba povu sira iha Batugade ne'ebé mak kór la hanesan. Ne'ebé atu perguntas ba señór ministru. Osan sira ne'ebé mak bá halo barrajen iha Batugade ne'e, osan partidu nian ka osan Estadu? Tanba buat hotu-hotu politiza partidarizmu iha ne'ebá. Klaru katak orientasaun husi nasionál mak tun iha ne'ebá, tanba ne'e mak kuadrus polítikus sira ne'ebé mak iha baze ne'ebá implementa orden ne'ebé mak haruka. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak akontese iha Batugade. Nia parte preokupa tanba projetu hirak ne'ebé hala'o iha Mota Ain Batugade ne'e orsamentu Estadu nian, tanba ne'e husu labele halo diskriminasaun. Deputada CNRT ne'e husu labele politiza buat hotu ba partidarizmu, tanba implementasaun projetu ne'e programa governu nian, la'ós partidu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.